күнүнэн Тааттабыт нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Биһиги бүгүҥҥү истиҥ сэһэргэһиибит ыалдьыта. Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Таатта улууһун сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна, билиигинэн кыайыаҥ Саха Республикатын бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев фондатын лауреата, Дьохсоҕон нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин мэтээл хаһаайына Галина Егоровна Арылахова. Дьэ, Галина Егоровна, үтүө күн буолуохтун. Үтүө күнүн. Истиҥ сэһэргэһиибитин дьэ хаалаатахпыт буолуохтун, оттон кылгастык төрдүгүн, уускун бука сэһэргээн аас эрэ. Өттө мин төрдүм ууһум оттон ханнык баҕарар саха киһитэ буоларын быһыытынан сүрдээх дириҥ, киэҥ, хилистээх-мутуктаах киэҥ аймах, уруу аймах буолабыт. Ол курдук төрөппүт дьоннорум оттон аатырбыт Адамнар диэн. Онтон ииппит дьонум былаана сүрдээх үчүгэй, туох баар наһаа үчүгэй ыра санаалаах дьоҥҥо иитиллэммин Ийэм, ииппит ийэм Габышева Мария Поликарповна диэн улахан татыыккалар диэн Хаабыһаптартан сыдьааннаах. Онтон аҕам Егор Иванович Васильев диэн фронтовик, нуучча тылын литературатын учуутала, Сиэллээх оскуолатыгар өр сылларга сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит, үрдээх киэҥ билиилээх киһи. Кинилэр тустарынан олох анаан наһаа элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Ийэм буллаҕына туох бэйэтин Дьохсоҕон нэһилиэгэр оттон олох иистэнньэҥинэн аатырбыт, асчытынан аатырбыт Мария Поликарповна Габышева диэн үйэтин тухары оҕо тэрилтэтигэр интернаттан саҕалаан повар. Ити билигин олорор Победабыт бөһүөлэгин хаастаах дьонун барыта кини аһынан, кини хааһытынан, кини минньигэс минньинэн аһаан-сиэн улааппыт дьоннор. Дьоммун наһаа тыгылыыбын. Бу орто дойдуга төрөөммүн киһи-хара буоларбар оттон саамай махталым ииппит дьоммор буоллаа дии. Аҕам даҕаны, ийэм даҕаны наһаа үчүгэйдик ыралааннар, дьоҥҥор дойдугар туһалаах киһи буолуоҥ диэн ииппиттэр. Аҕам буллаҕына учуутал быһыытынан баайа кинигэ. Ол кинигэтин барытын миэхэ анаабыта, өлөрүгэр мин үс түөппэр сырыттахпын өлбүт. Иннинэн аҕабын наһаа сүтүк өйдөөбөппүн гынан баран, ол баайтан сылтааммын наһаа чугаспын. Кинигэ баар. Онтон сылтааммын аҕам кэриэһигэр ааҕар түмэл тэрийбитим Егор Иванович Васильев аатынан. Оннуттан ийэм кэриэһигэр хаалбыттар сыдьааннарын үөрэтэбин. Оннуттан ийэбэр махталым наһаа улахан холобура сорохтор хайыыллар дии били оҕо иитэ ылан бараннар кистиллэр, билиһиннэрбэттэр дии. Мин ийэм буоллаҕына олох сахалыы өйдөөх буолан холобура төрөппүт дьоннорбуттан олох тэйиппэтэҕэ. Иннинэ мин элбэх аймахтаахпын, Наумовтар бары аймахтарым, эдьиийдэрим, убайдарым диэбит курдук. Онон оҕотох буолбатахпын. Сөп. Онтон бу биһиги Сахабыт сиригэр да хомсомуол ячейкалара тэриллибиттэрэ оттон төрүттэммиттэрэ 100 сыллаахтан улахан юбилей билиэтинэри турар. Дьону булана биллэн туран биһиги бары төлөннөөх хомсомуолларбыт, онон дьэ пионер, октябрёнтан да аһылык буолла дибэт да октябрёнок, пионер, комсомол сылларын дьэ ити сыллар олох оҕо сыллар буолла ити. Октябрёнок диэн бытыгайка пионер диэн саҕа саҕа өй тутан эрэр оҕо оттон хомсомуолун диэн кэм эт-хаан да өттүнэн өй-санаа да өттүнэн уже сайдыбыт оҕо экен ахсыс класс оҕото хомсомуол буолла дии. Дьонон пионербыт хомсомуолбут сылларыгар киириэххэйин. Оттон бу биһиги көлүөнэҕэ саамай сырдык өйдөбүлбүт киһи барыта этиэҕэ, саамай сырдык өйдөбүлбүт этэргэ дылы комсомол, пионер, октябреногы ааһан. Киһи киһи буолан иитиллэн тахсыыбытыгар наһаа улахан оруоллаах оҕо тэрилтэтэ. Октябренокка киирбиппитин биһи кылаас наһаа үчүгдүк өйдүүбүт. Үһүс кылааска сырыттахпытына муус устар 22 күнүгэр пааркаҕа Аҕа дойду Улуу сэриитигэр өлбүт буойуттар памятниктарын аттыгар киирбиппит. Тыбыс тымныы күн этэ. Хаардыыр этэ, һиллиэ, буурха, тыал бөҕөтө этэ. Ону. Өр да өр да тиэргэнин аҕай бараммыт турбуппутун наһаа өйдүүбүт туох даҕаны били быалаах бачыыҥка, таҥас колгуокка диэбит курдук хаалтаспытын дьэ просто маннык бүрүрэс буолуохпутугар дылы илиибитигэр тутан киирбиппит. Кылааспытыгар элбэх баҕайы этибит. Иннинэн били тымныы тыаллаах буолан наһаа өйдүүбүт. Онтон комсомолга 1974 сыллаахха Сэттис кылааһы бүтэрэр сайыммытыгар киирбиппит. Ытык Күөлгэ манна кэлэр этибит, Бүрүө диэҥҥэ көрүллэр этибит, устаап бөҕөтүн үөрэтэн, олох боруоса нойосуус, олох кырдьык-хордьук олох дьиҥнээхтик ылынан, ол быыһыгар дьэ боруоста туох диэн, устаабы олох боруоста Иннин-кэннин барытын үөрэппиппит, комсомол историятын үөрэппиппит, пионер историятын үөрэппиппит, барытын билэ сибээстээн. Уонна бэлисипиэтинэн кэлэн манна Ытык Күөлгэ киирбиппит. Иччилбэ оҕо бары бэлисипиэтинэн. Ааһа, аҕыс этибит. Аҕыс буоламмыт ол бэлисипиэттэнэммит. Чорго массыына игин диэн суох, өссө хаас буолан били эй хайын бүтэһик күннэр этэ. Иннинэн кураан баайы чуйбаата кэлэммит дьэ тутуспутунан комсомол чилиэттэрэ буолан барбыппыт. Онтон күһүнүттэн дьэ күүстээх үлэ саҕаланнаҕа дии. Устар айаны быһа комсомолбутун броз төрө тутан бара сырыттыбыт, дэлби баҕа санаа бөҕөлөөхпүт, туох даҕаны үлэлиэхпитин-хамныахпытын наһаа баҕарабыт. Үөрэх дьыла саҕаланарын кытта дьэ күүстээх комсомольскай үлэ. Оннук буолара. Мин оччоттон сэкиритээр Наһаа үчүгэйдик сэкиритээрдээбитим. 74 сыллаахха бу 74 сыллаахха ылыммыт первичный комсомольскай тэрилтэ былаана баар. Оҕо буочарынан дьэ просто былаан барыта суруллар. Кыллыгыратыы, эппиэттээх бөҕөтө, строка бөҕөтө, просто линейканан тардыы. Наһаа үчүгэй интириэһинэй баҕа. Үрдээҕин просто детсады кытта шефтэһии диэн, юдын тэрийэн үлэлэтии диэн, наһаа элбэх үлэ бөҕөтө дьэ охотниктарга кыттыы диэн, атын дойду оҕолорун кытта хоруйсуу диэн, ардыы-талыы, наһаа элбэх. Ханна эрэ бу Василий Тимуровскай хамаанданы тэрийэн үлэлэтии диэн, туох үлэ барбыта барыта аны туолбутун бэлиэтээбиппит. Васильевтарга мас хайыттыбыт диэбиттэр, Захаров ромаҥҥа Наумовтарга мас хайытан саһааннаатыбыт дьэ ити элбэх Поповтарга мас саһааннаатыбыт игин диэн. Аны все-таки бу былааммыт олоххо киирбит, Юдын тэрийбиппит. Наһаа үчүгдүк үлэлээбиппит. Ону Юдын тэрийэммит бу оҕолор биэрбит хайвлениялара баар. Билигин бэйэлэрэ эһээ-эбээ буолан олороллор. Холобура, бу Илья Андросов киэнэ баар, наһаа үчүгэй. Этэрээт командирыгар Васильева Галяҕа, этэрээт комиссарыгар Баснаев Коляҕа диэн. Миигин ЮДМ чилиэнинэн ыларгытыгар көрдөһөбүн. Чиэһинэйдик үлэлиэм, бары сорудахтары туйгуннук толоруом, үөрэхпэр ортобун, поведением примерный диэн. Ити курдук дьэ бу Агаша Габышева биэрбит, Власов Илья биэрбит, Маша Петрова биэрбит, Федя Габышев биэрбит, Ганя Жирков диэн биэрбит. Ити курдук элбэх баай оҕолор биэрбиттэрэ. Наһаа сүдүк үлэлээбит. Аны бу 74 сыллаахха номер один протокол собраний. Дьэ, эмиэ просто абытайдаах мунньахтар буолаллар эбит. Наһаа миэнэ суруйбат буоллахпыт дии. Протоколланан Протоколланан иһэр олох. Номер два, номер один бөҕөтө. Секретарь диэн, председатель диэн туох да үрдээх. Отон чуолка чистописание диэн баар этэ. Ол иһин оҕо буочара буорту буолбат. Буорту буолбат. Онно докумуону докумуон курдук наһаа үчүгэйдик кыһаллан суруйар буоллаҕын. Эн мунньаргын сатыыбын. Наһаа үчүгэй курдук. Анаан уурбатаҕым гынан баран дьэ бу курдук наһаа үчүгэйдик хаһааммыппын. Бу хэттэ уонус сыллар. Анал уону сылларга бу школаҕа зоналар диэн бааллар. Билигин түөлбэ диэн тупсаран ааттыыллар. Зонанын дьэ своднай этэрээт бөҕөтө. Онно эмиэ дьэ бу оҕолору кытта пионер баһаатай буолан туран зонанан эмиэ үлэни ыытаҕын. Мин пионер баһаатайдаабытым, комсомол буоллун, эн общественнай нагрузкалаах буолуохтааххын. Онон пионер баһаатайдаабытым, оттон миэхэ наһаа элбэҕи оҥордоҕо дии. Туох бөҕөтө, раздел бөҕөлөөх. Ити оскуолатааҕы сыллар итинник, онтон Сыахабай комсомольскай тэрилтэҕэ эмиэ үлэлээбитим. Ол ол былаана баар. Наһаа үчүгэйдик били урукку лиискэ үлэ былаана. Уонна бу туохтара икки дуу үс дуу хоккуобай этэ. Мунньах протоколлара бааллар. Бу Лариса Петровна Заболоцкая секретарьдээбит бу секретарь Лариса Петровна Заболоцкая диэн. Дьэ вопрос бөҕөтө көрүллүбүт. Эрчим биригээдэнэн үлэ дисциплинэтин туһунан, республиканскай уопсай комсомольскай мунньах хоруктарын сыалларын быһаарыы диэн комсомольскай тэрилтэлэри тэрээһин политическай өттүнэн бөҕөргөтүүнү ыбылыскыс 19 сийиэн ирдэбиллэрин таһымыгар республикатааҕы комсомольскай мунньах туохтабытай. Аны бу наһаа үчүгэй хайыллыынньа сылдьар. Билигин бу ыаллар кырдьаҕас, нэһилиэк кырдьаҕас олохтооҕор уже киирэр. Попов Анатолий Дмитриевич, холобура дьэ бу Дмитрий Петров отделение комсомолун секретарыгар табаарыс Наумов Аммос Ивановичка комсомол чилиэниттэн Попов Анатолий Дмитриевичтэ хайыллыынньа. Мин 1974 сыл от ыйын 30 күнүгэр 28 сааспын туоларбынан комсомол чилиэниттэн таһаараргытыгар. Ол аата 28 сааспытыгар комсомолтан тохтуур ааспыт буолар эбит. Аны комсомоллуу сылдьан просто дьэ политучеба бөҕөтө. Эһэҕинэ эмиэ баар. Баар, баар. Просто билитээһин бөҕөтө, посещение бөҕөтө, биһэҕинэ аха. Дьэ ол онно бу политинформатор да быһыылаахпын, онно чилиэн да быһыытынан просто анаан конспекторы. Очередные задачи советской власти. Пожалуйста. Аны бу эдэр учууталларга эмиэ учимся коммунизму, строим коммунизм диэн. Наһаа үчүгэй батта. Комсомолка Данилова Ирина Еремеевна диэн. Хунтаарга баар билигин. Бу кини полит үөрэххэ былаана. Тэтирээтэ сылдьар. Ити курдук наһаа үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан олорбуппут. Онто кэнники итинник үлэлээммин Ыакабай комсомольскай тэрилтэ сэкиритээрэ буолбутум Хайдыы хоппуоска. Ол Хайдыы хоппуоска үлэлии сылдьан оттон эмиэ үлэ-хамнас бөҕөтө буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэйдик үлэлиир этибит. Ыакабай комсомольскай тэрилтэ былаана бу баар. Маннык араҕас саһархай А4 кумааҕы типография таһаарар учет сектор диэн идеологическай сектор диэн ис союзнай үлэ идеологическай үлэ производственнай үлэ бу кэмнэргэ барахаттар оскуоланы кытта күүскэ үлэлиир этибит ити секретарьдыыр кэмнэрбэр хайдыы хайдыы хоппуос комсомольскай тэрилтэтин секретаринэ хоппуостары бөҕөргөтүү Хаҥа хоппуостары тэрийии буолбутугар Хайдыы хоппуоска Дмитрий Петров отделение Туора Күөл уонна Дэбдиргэ буолан хаҥа хоппуос тэриллибиппит. Ити 84 сыллаахха. Онно оччорго Михаил Лукич Архипов комсомол сэкирэтээрэ, первый сэкирэтээр. Биир күн дьэ ыҥыран ыланнар, о, улуус гиэнэ, э, оройуон гиэнэ, Таатта оройуонун гиэнэ, Алексеевскай оройуон гиэнэ. Онно биир күн ыҥырдылар, онно ыҥыран бараннар, уһун остуол биир баһыгар олордон кэбистилэр, биир баһыгар Михаил Лукич олорор, онно дьэ комсомол сорудаҕа диэн буолла, Хайдыы хоппуоска маҥнайгы сүһүөх комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээринэн үлэлии тахсаҕын диэн буолла. Бүттэ, туох да эйээх суох. Үөрүүнү кытта үһүлэспиппин быһылаах өйдөөбөппүн. Онно Петр Петрович Савин диэн хоппуоспун дириэктэрэ Маргарита Николаевна Маргарита Николаевна Николаева партком секретара, Михаил Ефремович Мамин профком секретара. Наһаа үчүгүйдүк үлэлээбиппит. Кинилэр халалталарынан, кинилэр ыйыыларынан-кэрдиилэринэн туох баар үлэни оттон барытын сүрүннэстэҕим дии үс отделениены. Онно хайаан даҕаны күһүн аайы отчуоттуур быыбардыыр мунньахтар. Дьэ ол мунньахтарга түүннэри-күнүстэри олороҥҥун дакылаат суруйаҕын. Үс отделение үлэтэ-хамнаһын, үчүгэй үлэһиттэрин, хаалыылаахтарын барытын-барытын сырдатан. Онно дьэ бу суруйбут дакылааттарым хас эмэ тэтэрээт баар илиинэн суруллуу, массыынка игин диэн уох, оттонно анньыы уох. Ону наһаа үчүгэй олох оттон хаамай сүбэһитим диибин. Бу халайааччы буола халалтаҕа элбэхтик үлэлээтэҕим дии. Ити бу сэкирэтээр буолуохпуттан даҕаны. Ол онно бастакы бутуоҕум үчүгэй баҕайы үлэһиттэргэ наставниктар курдук буоллаҕа дии. Үчүгэй баҕайы үлэһиттэргэ түбэһэммин кинилэр ыйан кэрдэн халайаннар бу халайааччы оҥорорго наһаа улахан үтүөлээхтэр баһайдыы хоппос алтата. Ону бу манна көрөбүт бу Маргарита Николаевна. парком. Олох боруоста барытын бэрэбиэркэлиир. Олох черным по белому. Бу кини бэлиэтээбитэ сылдьаллар. Ону дьэ итэҕэстээх быһаҕастаах буоллахпына барытын көннөрөбүн. Аа үчүгэй. Манна оҕолор ааттара буолнай. Ону билигин ити оннооҕор пенсияҕа таххалларыгар хоппуос докумуонун булбаккалар холобура мантан кытта туоһу ылаллар. Ол кэмҥэ үлэлээбиттэрэ диэн. Онон дакылааттар абырыы сыталлар. Олох көмүс туохтар Боруоста. Көмүс архив буолла дии. Үсүбүт элбэхтэ көмөлүө буолла дии. Бастыҥ үлэһиттэр бары боруоста манна барыта баар. Аны бу оччотооҕу ол Секретарьты сылдьаммын блокнотум. Туох баар дьэ отделениеларынан ким төһө үүтү ыабыта, төһө оттообуттара барыта баар. Манна уолаттар фирмалары тэрийэ сылдьыбыппыт, олор бааллар. Үрдээх үчүгэйдик барыта оһорулла сылдьаллар. Аны наһаа элбэх мунньахтар буолаллар этэ. Сороҕор биир ыйга 42 мунньах буолбут түбэлтэтэ кытта баар. Онно дьэ тэтэрээк бөҕөтө барар, барытыгар хорунаҕын. Онно бу манна дьэ бу мунньахтары 86 сылтан арааһынай мунньахтарга хоруммут бэлиэтээһиннэри. Спуту 18 диэн элбэх. Дьэ били туохпутун көрдөрбөппүт баайгай. Оскуолаҕа сылдьан оттон туох били пионер баһаатайдаатын диэбитим. Онно барыта бурдук үлэ барыта нэдиэлэнэй планынан барар этэ. Баайдык. Онно оттон былааннааҥҥын оҕолору онтон бу хаһаанулла сылдьар. Мы патриоты интернационалисты диэн кылааһынан линейка бөҕөтө, Тимуровскай выходтар бөҕөтө. Комсомол үрдүөнү холобура маны биир кумааҕыны көрдөрүөхпүн баҕарабын. Комсомол күнүн атаарыга дьэ бу Дьохсоҕон оскуолатын бу урукку үлэлии сылдьыбыт 80 сыллардаах 89 сыллардаах факельное шествие диэн бу наһаа сүрдүк уурулла сылдьар. Үлэ былаана. Декада былаахпыттара. Ааһа, декада диэнэ. Наһаа үчүгэй хаһыаттар бааллар. Бу «Пионерская правда» диэн оттон биһиги оҕо сааспыт олох просто биһи бэлэм буолунан «Пионерская правданан» олорор этибит. Пионерга киирдин даҕаны, комсомолга киирдин даҕаны «Комсомольская правда». Бу буоллаҕына аҕам уура сылдьар хаһыатыттан 48 сыллааҕы Комсомол 30 сылынааҕы. Онон бу наһаа сүрдүк халкыы мин уура сылдьабын. Бу я хочу домой диэн Сергей Михалков диэнин кини тоҕо эрэ переводтаабыт этэ. Бу айымньыта. Сөп. Бу буоллаҕына «Комсомольская правда» хаһыат 81 сыллаах. Размерын улахан. Размера бачча улахан. Маны наһаа сүтүк уурбуппун тоҕо диэтэххэ манна Речь товарища Леонида Ильича Брежнева генеральный секретарь киэнэ. Таатта хаһыат баар, бу уруккута буолар коммунист хаһыат. Манна буоллаҕына эмиэ бу эдэр саас диэн комсомол тэриллибитэ 70 сылыгар Ыһыалай Балаха Манна оттон бу наһаа үчүгэй биһиги комсорбут диэн, комсомольскай музей тутуута диэн, кыһыл көмүс медалистар диэн, комсомольскай вахта диэн, отчуттар игин барыта дьэ бу курдук наһаа үчүгэйдик таххаллар. Уонна дьэ бу партия уураахтарын олоххо киллэриигэ бастатан турар. Ити курдук. Уураах тоҕото таххар этэ, уурааҕы толорууга дьэ күүстээх үлэлэр. Бу Михаил Лукич Ылыскыс комсомол райкомун секретара илии баттааһыннаах уураах. Тыа хаһаайыстыбатыгар ыччаттар уонна комсомолецтар сүөһү үлэтигэр көмөлөһөр этэрээттэри тэрийии туһунан диэн. Туох да абытайдаах улахан былаан. 1983 сыллаах. Ити курдук чэ. Онтон бу сайдыы Бу буоллаҕына сайдыы хоппуос Урут оттон билиҥҥи курдук баннер игин диэн суох. Онно буоллаҕына конференция буолла даҕаны бурдук бары планшет игин оҥорон аҕалаахтыыллар. Оччолорго фломастер самый крутой. Онно дьуон баар киһитигэр баар. Онон дьэ хуруйан маннык туохтар планшет курдуктар оҥоһуллан били кулууп улахан поэтын биир гына ыйанааччылар. Ата ити туохпутун көрдөрбүт дуу? Бу буоллаҕына маны хоруйан аҕаллым. Бу буоллаҕына туох пионер баһаатайдыы сылдьан холобура оҕо комсомолга киирэр буоллаҕына характеристика биэрэҕин. Бу буоллаҕына Чычымах школатыгар үлэлии сылдьаммын. Валентина Терешкова-Николаева ааттан пионерскай дружина баһаатайын пионер баһаатайынан үлэлии сылдьан бу Ефимова Ираҕа биэрбит характеристика. Билигин матыкам ыал ийэтэ, эбээтэ буолан эрдээ буолан наһаа үчүгэйдик манна ымпычыга үлэлиир. Холобура, кини характеристиката сылдьар. Бу буоллаҕына барыта оттон лиис кумааҕы, пионерскай дружина, дружина сборун былаана, туох да буолунай. Сөп. Аны комсомолга киирэн бараҥын комсомольскай прожектор диэн кэнники тупсарыллыбыта. Били сыахабайга, онтон школа буллаҕына дьэ молния диэни таһаара сордонор этибит. Онно бу биһи комсомол эрдэхпитинээҕи таһаарыы баар бу 74 сыллаах хаһыат, молния хаһыат. Сүүрбэ икки олунньу сүүрбэ Олунньу 22 күнүгэр тахсыбыт. Манна уһуруллубут дьоннор билигин бааллар. Биир ортоботугар. Дьэмэниктээннэр тахсыбыттар. Бу уруһуйдары буоллаҕына бу Драм театр артыыһа Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Петя Баснаев уруһуйдаабыт эбит. Петр Николаевич Баснаев. Онон эмиэ историческай хаһыат буолар. Молния. Дьэ молнияҕа таптарбыттар бэрээдэктэрин көннөрүнэр гына буолуохтаах буоллаҕа. Оттон эһэ бу холобура оскуола это уруокка хойутаабыттар буолла. Уруокка хойутаабыттар, хаалласпыттар, соһуспуттар, учууталлар уоттар ха-ха бөҕө буолбуттар, алтыс кылаас уолаттара хаалласпыттар. Бу Баснаев Петяны кытта Попов Миша, билигин Василий Михаил Львович диэн буолатын ыаллар эһэлэрэ буоллаҕай. Онтон чилиэннэрэ улаата бу дьэ суругун-бичигин таһаарааччылар Васильева Галяны кытта Тиистээх Аба Галя. Билигин Саватеева Галина Николаевна. Билэр дуу? Билэн буоллаа, миэхэ көрөөччүлэр. Элбэхтик көрөллөр дии. Көрөллөр. Дөрүн-дөрүн биһиги манна хостоон көрөөччүбүт. Дьонуккун уонна сүрүн биллэрбин биир хомсомуолбуттан иһин ырааппаппыт. Онтон саамай бу олоххо холобур буолбут эн инники аатты сырдык аатты үлэн ааттыгын ааттыгын сирдээн биэрбит ити дьонноргун ааттаатын баҕалаах Рада Петровичтааҕа онно өссө кимни кимнээҕи ааттыххын Онтон ити олох били үлэһит буолан буһан хатан таххыыбар олох наһаа үчүгэйдик сүбэ-саргы буола. Били аан бастаан үлэлии кэллэххинэ бастакы кимнээҕи көрсөҕүн даҕаны ол буоланан барар. Онон мин Леонид Николаевич Малышев Леонид Николаевич Малышев директордаах Чычымах аҕыс кылаастаах оскуолатын Чычымах аҕыс кылаастаах оскуолатын дириэктэриттэн Агафья Максимовна завуч, коллегаларым Владимир Никитич Михайлов, Августина Климовна, ити наһаа үчүгэй дьоҥҥо наһаа үчүгэй коллективка түбэһэммит олох уһаарыллан таххыбыт. Сис сыаллар билигин. Онто халкы ити бу Дьохсоҕоҥҥо кэлэммин ити хаамайтын бу киһи да быһыытынан халайааччы да быһыытынан буһан-хатан таххыбар ити ааттаталаатым. Оннуттан наһаа үчүгэй доҕоттордоох этим, холобура этим Аммосова Вера Прокопьевна бииргэ үлэлээбит кэмнэрбитигэр Баланова Мария, Заболоцкая Лариса, Попов Василий, Пинигин Александр, Гуляева Вика, Кучуруков Анатолий туох даҕаны ити кэмнэргэ просто өрө биэрэ сылдьар ыччаттар. Онно ити Маргарита Николаевна просто хаамай хүбэ-харгы олох барытыгар. Елена Петровна Харитонова, Михаил Ефремович Мамин итинник олохпор итинник дьоннору көрсүбүппүнэн, алтыспыппынан дьоллоохпун. Райкомолга була Анна Николаевна Васильева диэн баар этэ. Бүлүү. Сөп, онтукабын ити кэнники бүтэрэн кэбистим. Наһаа да үчүгэй этэ. Просто улуус пионерскай үлэтин, оройуон киэнин барытын кини просто дьэ бу курдук дьаһайан, халайан, Үбэ-харгы буолан, наһаа үчүгэйдик, үчүгэй аҕа табаарыс этэ. Богатырева Люция Романовна, Людмила. Людмила Романовна Алкас, Андросова Татьяна Игнатьевна, Аржакова Екатерина Ильинична, чэ итинник хамаандалар этибит. Оннук ээ. Онтон киһиэхэ олох хаһан даҕаны өйбүтүн санааҕыттан сууруллан хаалбат, умнуллубат түгэннэр баар буоллар дии. Элбэх буоллаҕа Эп олох хомсомуол бу тыга сылдьар хомсомуол буолан олох Толкуйдуур кэм бу чаҕылхай кэмнэргэ. Чаҕылхай кэмнэрбиттэн наһаа элбэхтэр буоллаҕа. Мин санаабар бэйэм кэмнэрбэр оттон барыта чаҕылхай этэ. Аҥардас били кыайыылаах-хотуулаах буоллаххына, ситиһиилээх буоллаххына, ол барыта наһаа үчүгэйдик умнуллубат өйдөбүл быһыытынан хаалан хаалар буоллаҕа дии. Ол курдук холобура дьэ комсомол сэкиритээринэн үлэлии сылдьар кэмнэрбэр холобура ыччат комсомольскай фирмаларын тэрийии, уолаттар фирмаларын тэрийии, оҕолор барахаттар оскуола выпускниктар фирмаҕа таһаарыы, олор сөбүлэстэхтэринэ ол эн дьолуҥ. Онон аны Попов Афанасий Николаевичтаах, ити Гладкин Федор, Дорофеев Коля, Жирков Александр ити наһаа үчүгэй ровно комсомол күөгэйэр күнүгэр наһаа үчүгэй кэскил вокальный инструментальный ансамбль диэн баара. Дьэ ол олох просто манна бэйэбитигэр оонньуурбутун таһынан мин секретарь быһыытынан салайааччы быһыытынан Мирнэйгэ баран кыттыбыппыт. Аан бастакы политическай ырыа фестивалыгар. Мирный поет. Мирный поет. Манна улууска бастаабыппыт, оттон онно барар дьиэ ылбыппыт. Оо, дьэ онно наһаа да үчүгэйдик кыттыбыппыт. Бастакы улахан тэрээһини билигин оттон оннуктар наһаа элбэхтэр. Онно олох бастакы улахан тэрээһини онно көрбүппүт. Чахчы. Ити Миирнэйгэ. Миирнэйгэ. Аан бастакы ити 85 сыллаахха эбитэ. Онно бараммыт оттон лауреат буолан кэлбиппит, онто хакы кинилэр эмиэ үлэлээтэхтэрэ. Дэ онно кэлэн баран улууһу, эй оройуоммут нэһилиэктэрин барытын кэрийбиппит. Оччолорго оо дьэ умнуллубат түгэннэр гастроллар буоллаҕа. Наһаа үчүгэй просто наһаа үчүгэйдик ыллыыллар просто вия кэскил. Бастакы оройуоҥҥа бастакы буолла дии. Дэддиккэҕэ эмиэ тэриллэ сылдьыбыта Ермолаевтар бырааттыы Ермолаевтар холобура умнуллубат кэмим диэн хас биирдии ити хамсааһыннар ама комсомольскай группаларынан биэчэр ыытыыта, субботниктар наһаа үчүгдүк бараллар этэ. Онтон бу этэр холобура бу кэскиллээх үлэһит диибит фермада үлэһиттэрин буоллун, рабочайдар да буоллун, холобура путевка төһө биэрэллэр дии? Оо дьэ, оччолорго путевка наһаа элбэх буолар этэ. Элбэх диэн буолуо да, киһи ситиһиилэннэ, хайдах даҕаны ити партком, профком, комском үһүөн бииргэ олороммут сүбэлэһэбит уонна дьэ ити бастыҥ дояркалары, бастыҥ отчуттары, үрдүк көрдөрүүлээхтэри хайаан да путевка Москваҕа бараллар, Герой куорат устун бараллар, кыраныысса таһыгар бараллар. Анна Николаевна Маркова холоро Дэбдиркэҕэ Дэбдиркэттэн наһаа элбэхтэ бара сылдьыбыта. Витя Марков бара сылдьыбыта. Билигин Витя диэбэт буоллаҕа холобура. Ити биһи уолаттарбыт бара сылдьыбыттара. Элбэхтэр отчуттар, хаамай производствоҕа үлэлээччилэр элбэхтик бараллар этэ. Ол иһин этэллэр этэ дии, хотонтон Москва чугас. Оннук курдук Холоро мин бэйэм ити үлэлээбит кэмнэрбэр хаһан даҕаны барыам диэбэтэх сирбэр Грецияҕа бара сылдьыбытым. Былыргы Грецияҕа наһаа үчүгэй историяны биэрэ сылдьаммын Путевканан просто путевканы комсомольскай путевканан обком комсомола анаабыт путевкатынан наһаа үчүгэй тукабын олох үөрэх үөрэтэрбэр история предметигэр кытта олох туттар этим. Оннуттан наһаа үчүгэй комсомольскай мунньахтар, конференциялар бөҕө буолаллар этэ. Биир да майгыннаспат барыта үчүгэй. Оччолордоох чэчээрбит билигин да чэчүһү. Ол гынан хин биир кэрэ ураты Аны уларыйан Бүтүн Союзтааҕы океан лааҕырга оҕолору илдьэ баран бараммын онно биир нэдиэлэ үлэлээн кэлбитим. Эмиэ мин дьолум диибин холобура. Наһаа үчүгэй. Соҕотох саха этим оччолорго. Оҕолору хаас аайы икки каникул баар дии кыһыҥҥы уонна сааскы. Дьэ онно просто соҕотох курдук хубурутан 14-түү, 17-лии оҕону илдьэ барар. Ону эппиэтинэһи толкуйдаан илдьэхпит буолуохтун бары этэҥҥэ үчүгэй баары кырдьан кэлэр Сыл аайы. Кырдьыктаана. Оччолорго путевка оҕолор наһаа элбэхтэр Леоновна, пионерскай лааҕырдарынан. Производство бастыҥнарын холобура Хайдыы совхоз Дмитрий Петров уонна Тура Күөл отделениеларыттан бастыҥ производственниктары Бояринова Ирина Николаевналы дьэттибитэ. Э, улуус үрдүнэн эбит. Оройуон Оройуон үрдүнэн. Дьэ көөчөөн көрүн онно көрүлээн. Хаһан даҕаны бу дойдулартан тэйбэтэх дьону илдьэ сылдьыбыппыт. Ыарахан этэ гынан баран наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт эбит. Холобура ким Отен сока наһаа оҕолор буолбатах буолуохтара дии. Хаастаах дьоннор. Олору производственниктар, уонна хаастаах дьоннор. Үлэ маяктара бары. Бырдылын Бырдыли Василий Гаврильевич баар управляющий этэ. Просто наһаа көрүдьүөстээх. Кини, кини баар буолан олох просто өрө биэрэ сылдьабыт. Холобура Дмитрий Петровтан ким баар? Третий Ильич Андросов үйэтигэр ханна даҕаны быкпатах диэн. Онно баран просто соһуйуу өмүрүү бөҕө. Бу муостаны илдьэн ичи хаарыаны Ленабытын туорууру туппут киһи, Тааттабытын туорууру туппут киһи диэн бары улахан баайдык хаһыыта. Биир да нормальный хаҥарар киһи суох. Нүөмэрдэриттэн үтэн хаалаллар, ону буланын тиксиһиннэрэҕин. Аһыырбытыгар биир төгүл чэйбитин аҕалын да чэйбитин аҕалын. Рестораҥҥа аһыыбыт. Барыта маннык кэтэһиннэрэн аҕалаллар, күүтэллэрин төрүт сөбүлээбэттэр. Наһаа үчүгэй сылдьыбыппыт. Дэбдиргэттэн Маарпа баара, Мариялар бааллара. Аны били чэкэ кыратык кэпсиэххэ да хаччыларын сүтэриэхпит диэннэр дьэ онно-манна уктан бараннар тигэн кэбиһэллэр эбит ханан да хостоммот гына. Ону кыыһыгар арай биир дээдьэ хоппуоска баар гынна. Ону хайдах гыныахпыный мин түбэһэн хааллым. Өрүүнэм түбэспэтэ, Ирина Николаевна түбэспэтэ. Били мээрэйдэнэ сир баар батта. Онно иккиэн киирдибит уонна дьэ ыстаан устан баран ол хаччылаах сирбит. Просто не аны улахан баай хабынан просто тикпиттэрин нэһиилэ сүүрдүбүт. Нэһиилэ хаччырдан хостоотубут. Оннук түгэннэ. Аны киэм уна сылдьар дьоммутун аны Киэргэнэннэр дьэ маҕан рубашкалаахтар барахаттар, сырдык рубашка. Баарбытынан хуоппутунан бардахпыт. Наһаа үчүгэй Галя, дьэ бүгүн үчүгэйбин дуо диэн буолар. Хантан үчүгэй буолуохтара үөһэ аллара тимэхтэнии. Ону барыта сүөрэн көннөрөн хайа. Дьэ аһыыргытыгар маннык олороҕут, атаххытын холбуу тутун, просто маннык быраҕан кэбиһэллэр. Атаххытын хомунуҥ, иһиккитин тыаһатыма. Айаҕытын тыаһатыма. Аа, үчүгэй кэлбиппит. Көөчөөн көрө бөҕөтө. Дьэ ол төрүөс бырахан уол муосталарга ымсыыран, просто тугабыт оттон баҕа санаабыт туолаары гынар быһалаах. Таачча сөп наһаа үчүгэй кэпсээннэр онтон дьэ били дьэ төлөннөөх хомсомуоллар буола төлөннөөхтүк даҕаны омуннаахтык улаханнык доргуччу лозун ааҕат Дьэ баар этэ Мунньах аайы мунньах аайы онно булан хайаан даҕаны кыһылга дьэ хуруллар дии лозун бөҕө хуруллар. Манан хуруллан туруохтаах этэ. Куол таҥаска. Дьиҥинэн дьиҥинэн быһыта. Сөп дьонон булана будук дьэ уруккуну ханаабычча хомсомолбут 100 сылынан дьэ Галина Егоровна баһаалыста биир лозунна олох доргуччу дьэ сатарыыр гына ааҕан иһитиннэр эрэ. Хаҥаппатаҕа мин хабыр буолбут. Туругурдун Саха сирин комсомола! Ура, табаарыстар! Ура! Этэгилла хаамай тарҕаммыт эти туохпут лозунгут ити хотору иһиллэр хотору айди аны булана дьэ биһиги өйбүтүн санаабытын түмэр туох киһи патетическай тыыҥҥа өйгө-санааҕа иитэр биллэн туран биһи кыра эрдэҕинээҕи оҕо сааспыт, эдэр сааспыт киинэлэрэ барытыттан кэлэ-кэлэ хатылана-хатылана бу тыа кулууптарыгар хотору-хотору кэлэллэр. Уонна былаана билиҥҥи курдук элбэх сериал диэн буо. Уоннаттан холобура биһи нэһилиэккэ нэдиэлэҕэ чэ среда, суббота баскыһыанньа аһа үс үстэ көстөр буоллаҕына холобура ол үс күҥҥэ буоллаҕына биир киинэ көстүөн сөп. Ол курдук били суол-иис куһаҕан буоллаҕына как закалял сталь дуу, ханнык дуу, молодая гвардия дуу үс бу нэдиэлэ үстэ көрөһөн түһэ. Дьонум була өй олох өй өйбүтүгэр санаабытыгар хаалан хаалбыт бу киинэни өссө көрбүт киһи диир киинэм бу манна манна бааллар да. Оттон олох холобура тута этэбин туох диэн. Наһаа үчүгэй киинэлэр этэ. Туох да ытаан-хоҥоон аҕай, ханааххаан аҕай, эбэтэр үөрэн аҕай тахсар этибит дии. Кыбыстыбакка, дьэ кыбыста-кыбыстаҕын дии киинэни көрөҕүн. Онно ол элбэхтик көстөр буоллаҕына, уһу эбилиги хаҕанан ытыыбын дии. Оҥосто-оҥостоҕун. Ону холобура, оччолорго наһаа сөбүлүүр этим холобура ити ыстаал хайдах хатарыллыбыта, как закаляла сталь. Молодая гвардия, оо дьэ, олох кинилэр курдук хорсун буолуохтаахпыт диэн барҕааттар төһө буолуохпут эбитэ буолла. Наа туох олох киһи уйулҕата хамсатар киинэлэр дии. Онуттан оччолорго атыннык көрөҕүн, онтон билигин аахтаххына эмиэ атыннык. Онно билигин саҥардыллан эмиэ Молодая гвардия диэн баар дии. Олег Кошевой, Ульяна Громова дьиэтилэри туох кумир, билиҥҥи тыла кумир диэн дииллэр дии. Оччолорго була холобур оҥостоҕун диэн буолар. Олох тыллыы, тыллыын атын буолар, этиилиин атын буолар. Ити стаал хайдах хатарыллыбыта хайдахтаах курдук ити көрбөт киһи хайдахтаах курдук күүстээх санаалааҕын. Итилэри наһаа сөбүлүүбүн. Билигин да көрү, это көрүөм этэ. Оччолордооҕу оҕолорготтон сүрдээх модун санааны иҥэрбит буолуохтаахтар бу киинэлэр биллэн туран бары Зоя буолуохпутун баҕарар бары ити кинилэр геройдарыгар маарындахпытын баҕарарбыт онтун биллэн турар Наһаа аһынар этибит. Просто сүрэххинэн ылынаҕын. Оннук Ити атахыгынньах кыһыҥҥы тымныыга хаамтарбыттарын олох уйадыйа-уйадыйа кэпсэтэр этибит. Оннук Дьэ уонна улаанаттан туох диэн билиҥҥи холобура ыччакка бу киинэ туһунан кэпсэттибит, бу биһиги киинэлэр биһигини биһигини биһи көлүөнэни элбэххэ үөрэппиттэрэ. Онтон эн билиҥҥи ыччакка дьэ туох санааны этиэҥ этэй? Оттон билиҥҥи ыччат олох биһигиттэн итэҕэһэ суох ыччаттар. Өссө бэйэлэрин кэмнэригэр кэмнэригэр сөп түбэһэн хайдыылара туох да баһаам буолбат. Биһи фломастерынан суруйа сылдьыбыт буоллахпытына линейкалыы биэстии миллиметринэ көтө-көтө линия тарда-тарда печатнайынан суруйбут буоллахпыта билигин просто хайдыы бөҕөтө буоллаҕа. Дьэ онон сайдыылаах олоххо наһаа үчүгэйдик сөп түбэһэн Ити бастакы боппуруоһу биэрбитин удьуор диэҥҥин. Холобура, бэйэлэрин төрдүлэрин-уустарын билэн, дойдуларын туһунан үөрэтэн, киэн тутта үөрэннэхтэринэ мэһэныахпар кинилэр киһи быһыытынан, үлэһит быһыытынан хаһан даҕаны дьоннорун-сэргэлэрин, дойдуларын, төрөөбүт, үөскээбит тэлгэһэлэрин, дьоннорун түһэн биэриэхтэрэ суоҕа дии саныыбын. Онон өй-санаа Оннуттан эппит тылга туруу, бэйэ-бэйэни өйдөһүү баар буолуон Ыччат ыччаппыт оттон биллэн туран итиннэ тупса биһиги олохпут өссө да инники баран иһитэ буолла дии. Дьэ ити ыччат туһунан кэпсэппит биһиги олохпутун салҕааччы биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт, сиэтэрбит. Дьонуттан бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр киириэххэ. Оттон үс оҕолоохпун. Хойутаан кэргэн таххаммын оҕолорум ороһулар диэбитим даҕаны холобура дьону кытта тэҥҥэ диэммин үөрэбин. Уонна таһаам үөрэрим оҕолорум ыал буолан эбээ буоллаҕым. Урут били Ийэм барахан наһаа өр миигин кэтэспитэ, ыал буоларбын. Сиэн көрүөн наһаа баҕарар этэ. Туох даҕаны мин эрэ эргэ таххыбат курдук этим арай. Ону дьон дьон оҕолор эргэ таҕыстаҕына мин үстүннээх күн мөҕүллэбин. Кыбайба буолла даҕаны. Уурааҕым онно дьэ таххар үчүгэй кэһэйэбит. Хаарыыны сиэннээхтэр игин диэн наһаам сыраахтар этэ. Ону кэнники аһыныыр буоллаҕым. Онтон эргэ тахсаммын иһин Арыылаах аба буоламмын үс оҕолонон, оҕолорум билигин бары үлэһиттэр, ыаллар, этэҥҥэлэр, сиэннэр эбиллэллэр, наһаа үчүгэй дьоннор. Улаханым кыыс, биир кыыстаахпын, кыыһым Smart 2.03 диэн библиотекаҕа үрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Маайа диэн сахалыы ааттаах. Онтон улахан уолум Дьөгүөр Арылаахап диэн эмиэ бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх, уһанарын сөбүлүүр, уруһуйдуурун сөбүлүүр этинньигинэн дьэ билигин уһанар Дьокуускай куоракка бааллар бары. Уһанар, мебель оҥорор дьэ ити итинник үлэлээх киэҥ эйгэлээх. Кыра уолум Роман Арылаахап пенсионнайга эмиэ үчүгэй баайдык үлэлии сылдьар, ведущий специалист. Бары ыаллар. Кыыһым икки кыыстаах, уолаттар биирдии уолаттардаахтар, арылаахаттар диэн. Наһаа үчүгэй дьоннор бааллар, этэҥҥэлэр. Наһаа кыргыттар олох сахалыы. Куорат, бары куоракка олороллор. Телефон диэни билбэттэр, сахалыы, үчүгэй баайдык оттон этэҥҥэлэр. Этэҥҥэрэ буолбуттар. Инньэ оттон дьону кытта тэҥҥэ оҕолонон, урууланан, сиэннэнэн, олох үчүгэй баҕайы. Толору, толору дьоллоохпун дэнэбин. Сөп. Онтон билигин бэйэн бу маннааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата бааргыный? Сөп, дьэ. Оттон коммунальнай хаһаайыстыбаҕа бу ЖКХ музейа диэни тэрийбиппит. Баһылыктаан бүппүтүм, нөҥүө күнүттэн саҥа үлэбэр таххыбытым. Ону сытан эрэ оттон баһылыктаан бүттэхпинэ тугу гынабын, ханна барабын? Арай тугу да гынарым суох курдук сатаан иистэммэт, иистэнэн айахпын ииттибэппин, ас астаан айахпын ииттиммэппин. Хуруксут оччолорго өссө ити аҕыйах эрэ сыллааҕыта ити хуруксуттуур даҕаны хайдах эрэ соччото суох этэ. Билигин ити кинигэ суруйуохха сөп курдук эрэ. Ити аҕыйах сыллааҕыта. Онтон бэһаатар бу эргэ дьиэбэр Андреев музейын тэрийбитэ буолан, аатар манна дьону көрсөрүм игин дуу диэбит курдук толкуйдаабытым. Онтон баҕа санаабын эппиппэр пожалуйста. Ураа хаһыынан Андреев музейын тэрийбиппит. Ананий Кононович Андреев биир дойдулаахпыт. Бу биһи оройуон республика, биһи оройуон комсомоллар бастакы комсомолистарыттан биирдэстэрэ комсомолга сыһыаран эттэххэ. Онуоттан этэҥҥэ билигин ити саҥа үлэҕэ үлэлии сылдьабын. Сөп, наһаа үчүгэй. Так, ити үлэҕэр ситиһиилэри баарыахха. Баам туһунан ырыата ньиргитэн кэбиһиэх. Баамы тут оҥор диэн партия ыҥырда, бойобуой эдэр саас дьэ күрдэ. Дьамыстаал быччыҥа түллэҥнии мөхсөрүн бу үйэ үөһүгэр көрөбүн. Кыһыҥҥы да тымныы, сайыҥҥы да куйаас, комсомол сүрэҕин чаҕыппат. Кынаттаах дьыалаҕа бүгүҥҥү эдэр саас түллэр күүс кэритэ тиргийэр. Дьэ, Галина Егоровна, сэргэх кэпсэтии, кэпсэтииҥ иһин барҕа махтал буолуохтун уоннаттан бу бэйэн чугас дьоннорун, оҕолорун, сиэннэриҥ күүстээх тапталларыгар угуттанаҥҥын сүрдээх дьоллоохтук, ньир-бааччы, сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлээ, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Дьоллоох барыга.